sana Esken yelçik yüzüme vurdu Ağladım ötken derken közyaşım tüşti Men bu evde yaşamadım Yaşlığıma toyamadım Vatanıma asret oldım Ey güzel Qırım. Men bu evde yaşamadım Yaşlığımda külâlmadım Vatanıma asret oldım Ey güzel Qırım. Bağçalarım, meyvalarım Bal ile şerbet. Sularını içe-içe Doyalmadım ben. Yeşil dağlar qurdum maña, Qaytıp keldim Tatar saña. Quçağıñnı aç sen maña, Ey güzel Qırım. Yeşil dağlar qurdum maña, Qaytıp keldim Tatar saña. Quçağıñnı aç sen maña, Ey güzel Qırım. Kördim seni yollarında keze-gezemen, Vatanımda yaşamağa pek isterim men. Alıp keldim saña selâm, Saña asret milletiñden. Quçağıñnı aç sen maña, Ey güzel Qırım. Alıp keldim saña selâm, Saña asret milletiñden. Quçağıñnı aç sen maña, Ey güzel Qırım. Ya, sayğılı dostlar, ve şunı da aytmaq ister edim ki, bugün, bu aqşamı Lilâ hanımnıñ çoq beklenilgen şiirler cıyıntığı da taqdim etile. Poeziya izgnaniya serlevalı kitapnı elge alıp, ilk satırlarından Lilâ hanımnıñ yaşayış felfesens, Bağışlarsıñız, felsefesini, içki dünyasını ve digerlikni is ete bilesiñiz. Epimiz bilemiz ki, qırımtatar halqınıñ milliy meselesi Lilâ hanımnı daima raatsızlay ve o bütün barlığınen işke kirişip kete ve er bir başlağan işiniñ mıtlaqa soñuna qadar yete. Şu quvandıra ki, Lilâ hanım kibi talapkâr, adım-adım öz maqsadına rişken ve daima cemaat işlerinen oğraşqan vatandaşlarımız bugün bizim aramızda. Ve şimdi olarnı bu sanağa davet etmege ister edik ki, bizim belli cemaat erbaplarımız Emine hanım Avamileva, Nariman Celâl ve Şevket Qaybullayevni davet etemiz. Buyurıñız. Keliñiz, alğışlarnen qarşılayıq bizim ürmetli. Dostlar, Sevimli semetdeşlerim, selâm aleyküm Lilâ hanım. Çoq memnunım mında olmağa ve birinciden ne aytmağa isteyim, çoq güzel levha baqtıq da, sizni diñledik ve men birinci nevbette sizni degil, bizim halqımıznı hayırlamağa isteyim. Çünki halqımızda Lilâ Bucurova bar ve printsipial, başını egilmegen, er vaqıt ögge baqqan ve adım alğan öyle bir qadın bar. Amma sizni, cümlemizni daa hayırlamağa isteyim, çünki Lilâ hanum ne qadar birsine oşamağan adam olsa da, halqımızda daa Sıra-sıra Nomanlar, Mustafalar, Resuller, Ahtemler, İlmiler ve ilâhre-ilâhre güzel başını egelmegen ve ne de olsa ögge er vaqıt halqımıznı alıp barğan adamlarımız bar. Yañı devirde ne vaqıt halqımız kene bazı ağır vaqialarnen keçe, ne. По родных вновь считай, кто остался в живых. Я хочу обо всем узнать, чтобы внукам твоим передать твою боль, что живет во мне каждый миг, наяву, во сне. Пусть для них тоже станет родным слово Родина, слово Крым. Говори, отец, говори, говори, отец, до зари. Kerçekten de Lilâ hanımnıñ şiirleri ğayet tesirli ve tarihiydir. Böyle teren ve duyğulı satırlarnı tek Lilâ hanım Bucurova yaza bile. Daa bir kere sizniñ alğışlarıñız. Kim bile, belki yaqın kelecekte bu şiirlerge da yırlar da yazılır. Biz ise hatırlamağa isteyik, bugün toplanğan paralar Qaradeñiz Production studiyasınıñ balalar proyektiniñ inkişafı içün yollanılacaq. Bilemiz ki, Qırım yarımadamızda ötkerilgen Canlı ses proyektiniñ seviyesi yıl-yıldan artmaqta. Bu proyekt üzerinde büyük bir komanda çalışmaqta ve şimdi bu sanağa çıqacaq insanlar da Canlı ses yarışınıñ sadıq dostlarıdır. Asiye hanım Saale çoq yıllar devamında istidatlı talebelerni yetiştire. Olardan biri Safiye Denişayevadır. Safiye Canlı ses yarışınıñ ğalibi ola. Canlı sesniñ ğalibi olmaq, demek, büyük ve dülber sanalarda iştirak etmek. Sizniñ diqqatıñızğa Qırımda ve Tatarstanda nam qazanğan artist Asiye Sale ve Safiye Denişayevanıñ icrasında güzel bir yır taqdim etile. Qarşılaymız, sayğılı dostlar! Güzel Qırımım, saña ne oldı? Güzel Qırımım, saña ne oldı? Sebep bahıtsız gülleriñ soldı, Ah, gülleriñ soldı. Çölde berbat quşların feryat, Çölde berbat quşların feryat. Qırımdan ve Tatarstandan nam qazanğan artist, tekrarlanmaz Asiye hanım Sale! Çoq sağ oluñız. Ve canlı ses yarışınıñ ğalibi Safiye Tenişayeva. Fırsat yaratıldı. Lilâ hanım özüniñ şiirlerini bu sanada sizler içün oqudı. Kene de devamı olacaq. Ve şunı da aytmaq ister edim ki, aslında Lilâ hanımnıñ er bir şiiri ayrı bir ikâyedir. Ve şimdi sizniñ diqqatıñızğa daa bir keçmişimizge daldırğan ikâyeni taqdim etemiz. Как долго, Родина, я ехала к тебе Через слепое детство на чужбине, Сквозь юность, равнодушную к судьбе, Не верящую прописным святыням. Я в путь к тебе отправилась давно, еще в тот день, в 44-м, в мае, когда беда прикладом стукнула в окно и прогнала мой род с родного края. Пускай я родилась десятки лет спустя в моей крови, стучит воспоминание и душит горло боль, рассудок мой мутя я там, я среди них, начавших путь в изгнание. Мне мать велела в узел завязать Коран, отцов кисеты, горсть пшеницы, а мне важнее было куклу взять. Не знала я, что хлеб мне будет сниться. Валу, что к мужу в госпиталь вчера я уходила в легком крепдышине. В том платье я далекий путь прошла, в нем на Урале в зиму лес валила. В тот день пошла в соседний городок узнать о брате, храбром партизане, а сына, что ему четвертый лишь годок везут в Сибирь, меня к Узбекистану. Потом теряла я на станциях детей и умирала на руках соседей, длину пути считая сотнями смертей в огне тифозном, родину бредя. Потом за проволокой колючей жила под Бекабадом, Ферганой, Ангрине, и с кизиком сырым в печурке жгла я боль свою за мнимую измену. Потом в чужой земле я хоронила мать, куском платка прикрыв ей тело малость. Ведь белый саван негде было взять, что мать на смерть хранила, там осталось. Замешивая глину на слезах, дом строила с десятилетним сыном, его растила в нем, с надеждой в глазах вернуться должен он домой с чужбины. Сто судеб у меня, сто жизней, сто смертей. Я их несу давно в открытом сердце. Я шла к тебе ста тысячью путей, Родина. Теперь мы вместе. hanımnıñ satırları yürekke, tamam yürekke barıp toquna. Büyükten-büyük teşekkürler, Lilâ hanım, böyle teren manalı şiirleriñiz içün. Biz ise devam etemiz ve, sayğılı dostlar, aslı şunı da daa bir kere hatırlatmaq ister edim ki, bu şiirlerni siz Lilâ hanımnıñ yañı şiirler cıyıntığından oquy bilesiñiz. Poeziya izgnaniya adlı şiirler cıyıntığı Lilâ hanımnıñ ömür devamında eñ çoq raatsızlanğan, eyecanlandırğan ve keçmişimizni añlatqan mevzuları aks ete. Aslında soñki zamanlarda bizim halqımıznıñ yaşayışında çoq deñişmeler oldı. Ve bu deñişmeler farqlıdır, epimiz onı is ettik, epimiz olarnı duyduq ve mına şimdi bu sanağa çıqacaq insanlar da bu deñişmelerni tolusınen is ettiler. Lâkin olar yañı fırsatlarnı tapıp, elbette ki, yañı-yañı böyle bir yollarnı qıdırıp inkişaf etmege devam eteler. Soñki eki-üç ay devamında Bu insanlarnı sanada körmedik, lâkin olar aqqında çoq laflar yürsettik. Ne de olsa, endi bizim eki teatrimiz bar, Devlet teatri ve Qırımtatar halq teatri. Bu sezonda ilk sefer sanada yañı eski halq teatrimizniñ sevimli artistlerimiz. Ve şunı da aytmaq ister edim ki, bu teatrniñ bediiy reberi Ukrainada nam qazanğan sanat erbabı Bilâl Bilâlovdır. Qarşılaymız! Buyurıñız, Cuma! Suvuq sudan aytuvlı dostlar, Çatalda qaya. Candan da sevgen Qoyumız dostlar. Ketti de zaya. Candan da sevgen Köyümiz dostlar. Ketti de zaya. Скажи, отец, зачем черны мои глаза? От моря черного, дитя мое. Скажи, отец, а почему в твоих глазах слеза? От горя черного, дитя мое. Menim bu közlerim Ne içün qaradan qara, babam? Qara deñiz sularından qaradır menim balam. Közleriñiz toqtamayıp, ne içün yaşalana, babam? Qara künler tesirinden yaşalana menim balam. Skajı, otets, gde rodina moya? U morya çörnogo, ditâ moyo, Skajı, zaçem uehal tı v dalökiye kraya, To gore çörnoye, ditâ moyo. Qaydadır menim Vatanım, söyleñiz maña, babam? Qara deñiz yalısından seniñ Vatanıñ, balam. Neçün Diyar asretine tüşüp yüresiz, babam. Oña sebep o qara kün, qara talih, ah, balam. Candan da sevgen. Köyümiz dostlar. Ketti de. Над Мисхором Алупкой ночь, Над морем веет бриз. К сыну наклонясь малютке, Горько плачет Арзыхыз. Gece sarqtı Alupkağa. Sakin şuvulday gür deñiz. Sabiyine egilerek ökünip ağlay Arzı qız. Qol beriñiz, ağalar, deñizden avuşayım. Doğğan toprağıma, dağlarıma ğayrıdan qavuşayım. Suv anasına dey deñiz, Köydeşlerni çağırma. Mekânlarda qalmadı iz, Qara künçün qayğırma. Sennen aqrandaş dostlardan İç kimseçik qalmadı. Yılğa boyu pakotlardan Çıq degil, yaş tamladı. Meni azarlaysıñ, deñiz, Muşkül haber söyleysiñ. Halqım içün Vatan aziz, Degen lafqa könmeysiñ. Belli ki, halq arasında yalan, aq söz bir aqmaz. Men eminim, menim halqım toprağını bıraqmaz. Azaplarnıñ çoq azını közümle körip bir an, Bil ki, qullıq da Arzını qorquzmadı bir zaman. Cennet kibi sarayında ev degenim dedik oldı. Tuvğan yurtum, Vatanım dep, bağrım dertke toldı. Biler isen, ğurbet ilde qalğan demler yalıñız Ayneneni tuvğan tilde yırlar edi Arzı qız. Deñiz birden taştı, qoptı, Arzınıñ ellerin öpti. Tarihta iç te tapılmaz Halqqa ait böyle misal. Berbat olundı taypınmaz Aq-adaletke timsal. Mümkün hastalıqnı yeñmek, çilleni ve ayaz qışnı, Açlıq olsa oña köñmek, elnen sökmek çöl qırtışnı. Müthiş, vahşiyane cenkten mümkün qaytıp kelmek evge. Kerekkende qol uzatıp, yahşılıq yapmaq birevge. Daa desem, mümkün yengil duşmandan aqtıman almaq, amma iç te mümkün degil iftiradan aman qalmaq. Tek iftira, qorqu. Bu küç halqnı apansızdan boğdı. İftira bu halq içün ökünç, Milletini yurttan quvdı. Bekle yurtdaşlarnı, qızım, emin ol, ille qaytırlar. Ğayrı, ğayrı baştan tiklep ev-iz, Vatan yırlarını aytırlar. Gece sarqtı Alpkağa. Şuvuldap ağlay ğur deñiz. Quçağında evlâdınen. Bekley halqnı Arzı qız. Dağında, dağında, Ener de. Acılar. Aytıñ, babam, aytıñız, sabağace aytıñız o ağır cenk aqqında, o muşkül kün aqqında. Unutmayım, babam, kim olğanımnı. Tilimni men coymayım, sesimni, qanımnı. Qara deñizniñ tuzlu suvuday vucudım tolu belâ. Yalı kenarındaki qumlar taş olıp ursun başıma. Sıcaq qannı suvutmaq olmaz, halqnıñ yarasını tındırmaq olmaz. Ayt, babam, o qara kün aqqında men bilmek kerekim. Bu müim maña. Acıma meni. Acıma, kene qara yolğa qayt, vagonlarda soylarıñnı coyğanıñnı, soñ sağ qalğanlar aqqında ayt. Men er şeyni bilmek kerekim. Soñ torunlarıña aytarım. Sen çekken bu ağır künlerni gece-kündüz hatırlarım. Torunlarıñ içün olsun muqaddes Qırım, Vatan degen sözler. Aytıñ, babam, aytıñız, sabağace aytıñız, yüregim sizni diñler. Dağlarnıñ başına. Dağlarnıñ başına. İsmiñni yazdırayım, yazdırayım Qabrimniñ taşına. Qabrimniñ taşına. Sayğılı cemaat, Lilâ Bucurovanıñ şiirleri bugün Ayşe hanım Kokiyevanıñ ve Dlâver Settarovnıñ tercimesinde yağıradı. Pek dülber ve aqıllı, tertipli ve namuslı keldi dünyağa şair, dersiñ bir yüksek bayır. Aytayımmı o kimdir? Aytayımmı o kimdir? Bu bizim Leylâ hanım. Bu bizim Leylâ hanım. Bu bizim Leylâ hanım. Ondan quvsañ o ketmez. Yüregi qorqu bilmez. O keskin qaleminen duşmanlarnı yoq eter. Aytayımmı o kimdir? Aytıñız o kimdir? Aytayımmı o kimdir? Aytıñız o kimdir? Bu bizim Leylâ hanum. Hey! Bu bizim Leylâ hanum. Hey! Bu bizim Leylâ hanum. Gravitatsiya dedi.